Donc hier, on était arrivé à ce fameux verset avec les Ummiyoun min Ahl al-Kitab, qui ne connaissent pas l'écriture, mais ne connaissent que des lectures qui leur sont faites par d'autres personnes, et qui leur sont... On leur dit, voilà, c'est ce que dit la parole de Dieu, alors qu'eux-mêmes sont incapables de lire. Et que les autres les ont en fait trafiqués, transformés, changés les versets. Je reprends à partir de là. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ. دیروزم ببخشید فارسی هم فراموش کرده بودم بگم تذکر دادن، تشکر میکنم، حالا ببینیم امروز اینجور نباشه. پس چه میگم، به اصطلاح بدبختی هستن، یعنی خیلی ملعونی هستن آنهایی که ویلون، یعنی یک نوع، یک نفرین بر آنهایی که کتاب، یعنی کتابات که کتاب خدا به دست خودشان می نویسن، یعنی در حقیقت یعنی به جای کتاب خدا به چیز خودشان می نویسن و میگن بعدن که این از طرف خدا آمده، که همون کارا که میکردن درباره به اصطلاح همون آیه هایی که نازل بوده درباره پیغمبر، یعنی در تورات یا در بالاخره در هر کتابی که داشتن بنو اسرائیل، و بعد به اصطلاح تحریف کرده بودن برای که دیگر یهودیان عامه از بنو اسرائیل که مدینه بودن مثلا پیروی نکنن از پیغمبر. خب چرا این کار میکنن؟ مثلا لیشتروا به ثمنا قلیلا، برای به یک قیمت ارزون، که همینجور که قبلا هم دیدیم با آیه شبیه این که قیمت ارزون لازم نیست مسئله مالی باشه، ممکنه برای قدرت، مثلا همون سلطه‌ای که بر دیگران، بر افراد دیگر دارن ریاست باطله که برایشان داده بشه، بالاخره هرچی باشه یه قدرت و سلطه یا مال دنیاویه، پس قلیل نسبت به آخرت و برای به جای آخرت که از فروختن در برای و پس اون وقت یعنی نفرین برشان به خاطر چیزایی که نوشته‌اند، و نفرین دو تا نفرین دارن، یکی همون گناه نوشتن این کتاب بعدم نسبت دادن به خدا، و نفرین دیگر چیزی که با این کسب میکنن، در حقیقت دو تا نفرین میشه. این آیه. Alors, la traduction française de ce passage, c'est que... Ah oui, allez, je suis déjà revenu en arrière là. C'est le verset 80, voilà. Voilà, donc, malheur à ceux qui écrivent l'écriture de leurs propres mains. Donc, c'était ces gens qui écrivaient des versets, enfin, des faux versets pour les attribuer à Dieu. Hein, puis disent, ceci est de la part de Dieu, pour en tirer vil prix. Et comme on l'avait déjà vu, vil prix, c'est pas forcément de l'argent, ça peut être le pouvoir, l'autorité, le fait d'être reconnu comme un chef spirituel, etc. Et tout cela, comme c'est quand même des choses de dunya, de ce bas monde, c'est toujours vil prix. Et alors en même temps, double malheur à eux. Malheur à eux pour ce qu'ont écrit leurs mains, et malheur à eux pour ce qu'ils en acquièrent.
C'est-à-dire aussi bien l'acte même de le faire, c'est déjà une malédiction qu'ils encourent d'avoir fait cela, d'avoir écrit, et en plus une double, pourquoi d'avoir fait cela? Pour dominer les autres, tromper les autres, égarer les autres, je sais pas, être reconnu comme chef, etc. Donc dans ce qu'ils en acquièrent, le résultat qu'ils en tirent, c'est une double malédiction. Maintenant, autre chose qui est dit à propos des Benu Israël, une autre prétention en fait. وَقَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودًا قُلِ اتَّخَذْتُمْ عِندَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدًا أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. میگویند یعنی بنو اسرائیل که نه این آتش جهنم بر ما هیچ وقت تسلط نمیشه، یعنی ما را لمس نمیکنه، هیچ وقت وارد جهنم نمیشه مگر شاید یه عده چند یوم، چند روز، مثلا 3-4 روز، یک هفته، الان نمیدونم چند روز میگفتم. خب جواب بده، بگو به اونا مگر شما یک قرارداد، یک تعهد از خدا دارین که اگر اینجوری باشه که خدا هیچ وقت از تعهدش نمیشکنه، خلف وعده نمیکنه، یا نه شما چیزایی میگین درباره خدا که اصلا درباره این هیچ خبری هم ندارین؟ اینه. بله، یعنی چرا اینجا آیه بعدی میگه بله چرا من کسبت سیئتن و احاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. هر کی یک کار بدی کرده و گناهانش، یعنی بله وجودش اصلا گرفته، گناهان بر وجودش اثر کرده، آنها صاحب النار هستند، یعنی به اصطلاح اهل نار هستند، اهل جهنم هستند و در آنجا یعنی همیشه میمونند، خواهند موند، نه یه چند روز. پس cette prétention, une prétention encore des Benu Israël que non, nous, on n'ira pas en enfer. On ne peut pas, un Benu Israël, il ne va pas en enfer, sauf peut-être quelques jours. Hein? Et il répond-leur, ils disent le feu ne nous touchera pas, si ce n'est quelques jours comptés. Dis-leur alors, auriez-vous pris de Dieu certains engagements? Auquel cas, Dieu ne manquera jamais à son engagement. Ou bien dites-vous sur Dieu ce que vous ne savez pas? Hein? Vous avez un engagement de la part d'eux? Mais si, bien sûr que si. Ceux qui ont acquis un mal et que leur erreur a perdu irrémédiablement, ceux-là sont gens du feu, y restant immortellement. C'est-à-dire, ce qui compte, c'est la profondeur du mal dans une personne, et non pas quelle est sa religion, et quelle est sa descendance, et quel est ceci, pour savoir si vous en va passer quelques jours ou longtemps en enfer ou éternellement. Hein? C'est un point important, ça. Pour quel point ils disent nous allons rester seulement certains jours en enfer, pas plus, c'est pas possible qu'on reste plus, hein? Parce que on est les gens qui avons la vraie religion, on est les Benu Israël, on suit les prophètes, ceci, cela. Et la réponse dit de Dieu, c'est que non, celui qui a fait une faute et qui l'a acquise pour lui-même et dont les fautes l'entourent, وأحاطت به خطيئته sa faute,
dont la faute l'entoure. C'est-à-dire la faute n'est pas un accident d'une fois ou de deux fois, mais quelque chose qui est devenu une seconde nature. Ahatat bihi. C'est là le sens que donnent les commentaires de ahatat bihi. Comment on peut dire ahatat bihi khati'atuhu. Elle l'a entouré, sa faute. C'est-à-dire sa faute n'est plus un accident qui s'est fait une fois ou deux, on demande pardon à Dieu, mais c'est devenu sa nature pratiquement. Il faut qu'il dise du mal des autres. Il n'arrête pas de dire du mal des autres. Il n'arrête pas de mentir. Il n'arrête pas de... etc. C'est devenu sa nature. Mais quand c'est sa nature, je veux dire, il sera, dans ce cas-là, il est devenu infernal. Il est devenu Jean du feu. Quelqu'un du feu, sa nature est devenue infernale. Hein? Sa seconde nature, comme on dit, sa pratique. Et donc, quelle que soit sa religion, quelle que soit sa généalogie, quel que soit ça, et du moment que c'est devenu sa nature, il va brûler. Khalidoun, hum fiha khalidoun. Il n'y a pas de raison que parce qu'il suit telle ou telle religion, ou parce qu'il suit tel ou tel prophète ou ceci, que ça ne change rien. Ça, c'est un problème sur lequel il faut réfléchir, parce que c'est quelque chose qu'on entend souvent aussi parfois chez nous-mêmes. Non, ça fait rien, ceux-là qui sont ceci ou cela, et ils peuvent faire n'importe quel péché. Vous n'avez jamais entendu ça? Des gens qui disent, voilà, celui qui est chiite, il peut faire n'importe quel péché. L'amour de Ali ibn Abi Talib, ça suffit comme... ça lui pardonne tout. C'est un bien tel que on fait n'importe quel péché, ça sera pas compté. Ça compte pas. Et celui qui déteste Ali, il peut faire n'importe quel bien, ça compte pas. Ce qui est vrai, mais ça ne veut pas dire que on a un engagement de Dieu de ne pas. Ça veut dire que quelqu'un qui aime Ali, il peut pas devenir... S'il aime vraiment Ali, il peut pas devenir quelqu'un qui va être vraiment tout le temps entouré par ses fautes, quoi. C'est-à-dire quelqu'un qui va faire du mal en permanence. Et que les fautes qui peuvent arriver par accident, parce qu'on est des êtres humains et on est toujours faillible et on fait toujours des fautes, et que même si on n'en faisait pas, comme l'a dit le prophète, Dieu vous remplacerait, Dieu le bénisse, lui et les siens, Dieu vous élimine, si vous ne commettiez pas de péché, Dieu vous éliminerait et vous remplacerait par d'autres créatures qui commettront des péchés pour qu'il puisse les pardonner. Puisqu'il est le pardonnant, le tout miséricordieux. اینجا مسئله مهم اینه که ادعایی که مثلا کسی مثلا هیچ وقت جهنمی نمیشه یا به اصطلاح وارد جهنم نمیشه به خاطر فلان دین یا فلان عقیده یا فلان دوستی یا پیروی از فلان پیغمبر، این ادعای اصلا معنی نداره. خودم اونجا جواب میده اگر کسی گناهش اینجوری باشه که به اصطلاح احاطت بهی، یعنی به اصطلاح دوریورش شده، احاطه کرده به وجودش، این شخص دیگه جهنمی شده، یعنی اصحاب نار و باید به اصطلاح تو بهشتم بمونه، چون جهنم بمونه، چون جهنمی شده، اصلا طبعش جهنمی شده. خب برای اون وقت مثل که کسی بگه خب ما شنیدیم که کسی که علی را دوست داره، یعنی مثلا حب علی حسنتون لیضر معها سیئه او معه سیئه، بله، و بغض علی سیئتون لینفع معها حسنه. خب که دوستی علی یه خوبی، یک بسیار کار خوبیه که هیچ سیئه، هیچ گناه اون وقت دیگه ضررم نمیکنه وقتی که این محبت علی در دل داری، و بغض علی که یک کار اینقدر بده که هیچ کار خوبم نفعی نداره همراهش. این درسته و به این معنی نیست که کسی مثلا چون فرض کنیم اسمش شیعه، یعنی جست این ادعا بوده که ما چون اسم ما بنو اسرائیل و از این دین هستیم هیچ وقت به اصطلاح وارد جهنم نمیشیم.
این هم نیست که کسی چون اسم شیعه و برفرضم خب عقیدهش هم مثلا عملش هم شیعه، ولی مثلا دوستی علی داره، هر گناهی میخواد بکنه میتونه بکنه. این که از خود این محبت علی مانع میشه که چنین گناهان انجام بده، گناهانه که به حدی برسه که احاطه بر وجودش باشه. بله ممکنه اونم هم یه گاهگاهی بالاخره گناهی ازش سر میاد، ولی اون طبیعیه، انسانیه، آدم اینجوریه که به حدی که حتی پیغمبر گفته اگر شما گناه نمی کردید همه، یعنی نسل بشر، خدا شما را از بین می برد و به خلق دیگر می کرد که اونا گناه می کردن و تا بتونه اونا را ببخشه، تا خدا بتونه اونا را ببخشه. خب بخشنده است، اگر این بخشندگی بیکار نمیتونه بیکار بمونه این بخشندگیش، یعنی باید اون طرف هم کسی گناه کنه و قابلیت بخشش و توبه کنه و استغفار کنه و برگرده به طرف خدا و خدا بتونه بخشش کنه. ولی وقتی که نه، کسی میخواد همیشه فرض کنیم که ای بدی بگه در برای دیگران، مثلا نمیمه یا مثل غیبت یا مثلا دروغ، ای همیشه دروغ بگه تا به اصطلاح یک طبعش بشه، این اثر نمیشه بی اثر باشه. اصلا اثر گناه اثر وضعیه، یعنی شما یک کاری که میکنید در این خودتون گور خودتون میکنین دیگه و با هم مرکه میکنید، یا خودتون بهشت خودتون میسازید. یعنی خود نفس ما داریم ما تغذیهش میکنیم در این مزرعه دنیا مزرعه الاخره، این مزرعه اونجا محصول، اینجا ما زرع میکنیم، مزرعه بذر، هر کی بذر گندم، بذر به اصطلاح چی میگن زرع میکنه فارسی یعنی نیست بیپای میکارن. خب گندم بعد محصول نمیتونه بگه یعنی من که چرا گندم من ندارم، خب چون گندم نکاشتی چیزای دیگر کاشتی، همین جوره نمیشه که. پس بنابراین اعمال ما نتیجه شان اصلا یعنی وضعیه، نمیتونیم بگیم که چرا این هست و این بهشت و جهنم و اینا همش اثر وضعی. و از جمله توبه هم میتونه بپوشانه، پاک کنه، حتی تبدیل سیئات به حسنات. ولی هیچ وقت نمیتونیم بگیم که ما دیگه در یک حالتی هستیم، در یک دینی هستیم، در یک وضعی هستیم که دیگر هیچ گناه، هیچ کاری بر ما هیچ اثر نمیکنه، هر کار میخوایم میتونیم بکنیم، هیچ وقت هم وارد جهنم نمیشیم. این یه حرف مفتیه که میزدن و که باید پرهیز کنیم، یعنی ما از این که چنین حرفا تخیل کنیم. والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنه هم فیها خالدون. این که تتمه اون قبلی و این دوباره برگردیم به بنو اسرائیل. و اذ اخذ میثاق بنی اسرائیل لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. À partir de là, ce sera de nouveau plusieurs versets qui s'adressent au Benu Israël et qui sont encore des reproches. Alors, après ce reproche de prétendre que, voilà, ils prétendent ne pas entrer jamais en enfer quoi qu'ils fassent, et comme le précise la réponse, que j'ai dit, il faut se rendre compte que de toute façon, toutes les œuvres, tous les actes que l'on fait sont en train de produire leur effet dès le moment où on les fait.
Et nous sommes en train, on plante une graine, Adonia, ce monde est le champ de semences de l'autre monde. On plante dans ce monde, on récolte dans l'autre monde. Dans ce monde, on ne récolte pas, dans l'autre monde, on ne plante pas. Ce qu'on plante, on le récoltera. On ne peut pas dire je vais planter n'importe quoi, je vais quand même récolter du blé. Il faut semer du blé pour récolter du blé. Si on sème des mauvaises herbes, on récolte des mauvaises herbes. C'est automatique. Hein? Et donc, avoir la prétention que non, on peut faire ce que l'on veut parce que l'on a telle religion, telle pratique, telle généalogie, telle chose, ne peut jamais marcher. Puisque quoi que vous fassiez comme œuvre, elle a son effet en vous. Vous ne pouvez pas faire autrement. Ce n'est pas quelque chose qui se passe ailleurs, c'est dans nous-mêmes. Et c'est notre propre âme qui se réveille après la mort de ce sommeil-là et qui voit qu'est-ce qu'elle est devenue. Est-ce que c'est un paradis ou un enfer qu'elle va vivre? Et donc ensuite, le reproche suivant, c'est donc au verset 82, c'est que... Allez. Et lorsque nous prîmes le ferme engagement des enfants d'Israël, vous ne servirez que Dieu. Premièrement, aurez envers père et mère un beau comportement, ainsi qu'envers les proches, les orphelins, les miséreux. Tenez aux gens de bons propos, accomplissez la prière et donnez la zakat. Puis, tout ça c'est l'engagement donc pris. Puis, ensuite, après avoir que j'ai pris l'engagement, puis, vous dérobant, vous détournâtes à l'exception d'un petit nombre d'entre vous. Et c'est d'ailleurs effectif que quand vous regardez même parmi les juifs, il y a très peu qui sont pratiquants de leur religion. La plupart ne pratiquent pas. La religion est tellement... Ils l'ont tellement compliquée que ça devient très difficile, et qu'il n'y a qu'une minorité qui la pratique. این در بنو اسرائیل شما کسی نمیتونید شما میتونید تا فارسی ترجمه کنید برای دیگران با همون دور ایشون شما نه شما هم فرانسوی خوب میفهمید نه ایشون هم شما میگم نه ایشون چون وقت کنم چون وقت کمی البته اگر بیشتر هست مشکل نیست. خب اینم یک نقطه تو این آیه که همون حاج آقا از دیروز هم اشاره کرده که بعد از عبادت خدای تک و تنها توحید اولین دستور که میاد 4 آیه در قرآن هست که بالوالدین احسانا. این خیلی مسئله مهمه. Le premier que hier notre cheikh avait dit dans son discours, c'est un point dont un des versets est celui-ci. On a 4 versets au moins dans le Coran qui sont où juste après l'adoration vouée à Dieu un et unique, le pur tawhid, vient tout de suite l'ordre de beaux comportements envers les parents. Tout de suite, beau comportement envers les parents. Et c'est tellement rattaché que ça vient à 4 reprises, seuls les deux ensemble. N'adorer que Dieu et beau comportement envers les parents. C'est-à-dire c'est une vénération, en quelque sorte, la piété filiale, où il y a juste l'adoration de Dieu qui est au-dessus et qui est exclusive et qui peut s'y opposer. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَتَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ ثُمَّ أَنْتُمْ هَؤُلَاءِ تَقْتُلُونَ أَنفُسَكُمْ وَتُخْرِجُونَ فَرِيقًا مِنْكُمْ مِنْ دِيَارِهِمْ تَظَاهَرُونَ عَلَيْهِمْ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Alors ça c'est un verset assez compliqué et assez très important. Généralement on le connaît, ce qu'on en connaît c'est ce cœur du verset où l'on dit Afatu'minun bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Est-ce que vous allez avoir foi en une partie de l'écriture et oublier et mécroire en une partie de l'écriture, qui est en fait l'équivalent de mécroire, c'est une mécréance. Hein. Donc ce point-là on le connaît, mais tout le reste du verset c'est le cas qui expose la chose. Par exemple, vous avez plusieurs interdictions ou plusieurs ordres de Dieu dans la révélation, et c'est vaut pour nous aussi musulmans dans la révélation, et donc il faut les mettre tous en pratique ou aucun ou une partie. En fait, ce qu'il dit, c'est que si vous faites une partie sous prétexte que ça, c'est pas important, non, c'est pas vrai. Tout est aussi important l'un que l'autre. Par exemple, il dit accomplissez la prière et donnez la zakat. Bon, alors, il faut voir, est-ce on peut pas choisir de faire l'un et pas l'autre? De faire le mois de Ramadan et pas la prière, par exemple. Alors, l'exemple qu'il donne par rapport au Banu Israël, c'est que nous avons pris votre ferme engagement de quoi faire, vous ne verserez point votre sang, ni ne vous chasserez de vos habitations. Donc, j'ai pris le ferme engagement, Dieu prend le ferme engagement des Banu Israël que quoi? Vous ne verserez pas votre sang, vous ne tuez pas l'un d'entre vous. Première chose. Et deuxièmement, vous ne expulsez pas, exilez pas l'un d'entre vous, ni ne vous chasserez de vos habitations, c'est-à-dire expulser et exiler quelqu'un. Et vous avez accepté, vous en êtes témoin. C'est-à-dire, vous, les Benu Israël à qui il s'adresse à ce moment-là, qui sont à Médine, vous êtes témoins que vous aviez accepté, vos ancêtres avaient accepté cela, ce pacte. Puis vous y acquiescez, vous en êtes témoins. Et qu'est-ce que vous avez fait ensuite? Et voilà qu'ensuite, vous vous entretuez. Et vous voilà ensuite à vous entretuer et à chasser une partie des vôtres de leurs habitations. Donc, vous avez contrevenu. Les uns, vous les avez tués, d'autres, vous les avez chassés de leur maison. En vous aidant l'un l'autre, en vous épaulant, en vous entraidant dans le péché et dans l'excès. Au lieu de s'entraider dans le bien, vous vous entraidez dans le mal. Or, si au lieu de ces personnes que vous avez chassées ou que vous avez tuées, s'ils avaient été faits prisonniers par des goyim, par des non-juifs, vous les auriez rachetés. Vous voyez par exemple comment ils font quand on prend en Palestine, quand ils prennent un prisonnier de l'armée, un Israélien, surtout un de l'armée, après on l'échange contre beaucoup. Parce que c'est vraiment très important pour eux, il faut échanger, il faut le racheter le prisonnier. Il est pris dans les mains des non-juifs, là on va le racheter. Bon, mais si ça, qui est un commandement, vous le respectez, et pourquoi vous ne respectez pas les autres? Commandement de ne pas vous tuer, de ne pas chasser de leurs habitations. Hein? Voilà. Donc, vous choisissez, auriez-vous donc foi en une partie de l'écriture, tout en mécroyant en une autre partie? Or, faire cela,
avoir foi en une partie de l'écriture et ne pas croire en une autre, que ce soit réellement qu'on n'y croit pas ou que ce soit on dit on y croit mais on s'en occupe pas, hein, c'est un peu cela. On ne l'applique pas, on ne la met pas en œuvre. Auriez-vous donc foi en une partie de l'écriture tout en mécroyant en une autre partie? La sanction de ceux qui font cela parmi vous n'est autre alors qu'opprobre en la vie de ce monde. Première punition, khizyun fil hayatid dunya, l'opprobre dans la vie de ce monde. C'est-à-dire on va vous mépriser, on va vous dire, on va vous condamner dans ce monde, les gens, les autres. Et au jour de la résurrection, ils seront renvoyés au plus sévère tourment. Dieu n'est pas inattentif à ce que vous faites. پس این مسئله مهم همون ایمان به بعضی کتاب و کفر به بعضی کتاب مهمه نمیشه خب پس اللهم صل علی محمد و آل محمد